أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mobari mache anamusu dini animoba ala kanu jonche namusu numuluye moni nyon kanu na yano kuka ala kanilo me. Allahumma ya mukallibal qulubi sabbit qulubana ala dinika wa ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Raidia moya moni alu ke batu ke bale min dieni Allahu ta'ala tama kamo jusukun karaba kadien ala batuma ala kili. Ala idien jusukun bese wandi yami mo jusukuna nyango yami mo jusukuna jama yami mo jusukuna abe mo tinatien ala mo tan wo bese wani dia ani bara juwoma kadu ke nenya kake ma sayaflu nyani mo jerenye. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. على ما موتنا ما إلي الله تعالى ديننا barabara kideli kuma kanyuma mola do alijina e mo masunya alijina la iwobia modama barabara na mo masunya alijina la iwobara noya monye miriya nyuma kula semoma kamola do alijina iwala simoma juso kunyuma susu ana ake wali nyuma susu ata madiman abara nyuma wo fefe ke walila ala batunya susu ye na ye mola sele ala diya mama kamola do alijine ngo ala iwo noya neni na membwani yembwa che na mswe bela kafunu ala kanijon kila kanijon dinala sabati bwa che na mswe beka madobodolo mosi dafande ala kiline dafani hali nabi nyuma wu na we fala ko mosi dafande kala idiya kame hakiri nyuma to mola ala weleke Uma tanga nyini na Allah Ta'ala fe bara juni kuma kan juni besen wani je ya nyon tatiye kuma ani juso kunju ya mi kela dunyo ju ala ye mo tanga wo bara juma ani akuma fondala ju anamiri ya ju ala ye mo tanga asutene bara wo ma kamo tanga wo bara juma bara ju na mola si janama ala mo tanga wo ma dina bara lo bademau ayala mina dugu kebe nema ala mina comme nabi mauta mina ni nyamenga ala la kilade ya du sen manko ka sallallahu alayhi wa sallam salatun nemelo kala se alama ala mina ni barakale a henende ya mina lile a baraka mina lile a setiya du le barak mina lile ala o keneni alu kilingini na benya mo badi mawu mo wulito ma le somenga kanyo hakila bia ma dinala mo aminde kabi wale alkawaid al-arba mini akitabu dinala kwa ya mu'mine ma imam ba الإمام دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي
alisini ma kitabule kani kama soro ana modiana ana ni dinale ana dinanya ina ala kila tanya sumi ma wona modiana ni adalu nyine kura na kono ate foi fofawe ta adalu ta kura na jerele kono ina tola kalina ni mo mido ngokuye ala ko kila ko fuito kura na ko kila ba muhammadu ju sallallahu alaihi wasallam sabatini kura na kono muminu ju fo ni kura na le kono muminu bara fo ni kura na le kono ate dan wo kura na ko kwa gbeni elafo kwa fini ate dan kura na ko kwa fini ele ko no kwa nyani ate ben a mo do ngani dalule ama bo kila denta se ama bo kura na lo ele biute kuma ala kawe ma ina dina inda Allah al-Islam dina kimpe mi ale Allah taala fe wole islama yale ana dina kimpe mi na dia du kuro ko ka dina ni adama din dani mi baraka ma ko wole islama yale ni mu mi kasi agbe mi na mi islama yate islama ya wodo mi de wole jere kurole ala kirinye masa mina fimpe la kafunu dana ale kini ka batu ni mu mi kisembo mega ni mu mi maso ala kirin batu mi no kule lala ewe na si agbele ala fe loma kutina place sur la ala fe etina place sur kata alijina ibeta jana ma ala mona alutama ça veut dire ala tena sona ya batu fu ile mafuye ke jere kululale ala kiriminye kaba kitu nabi nyuma ko a kitabu kumakan ibani ke respect yanya na mayalo kata si ya sayala kala minya ye mobu ala weke mwanyina ala fe asa Allahu karim mwanyina ala masaba mi fe ala merci korotani ala mi masabe berele rabbal arsil azim masamia bo masabamia lara siya bo mikeni lara siba ptile ale masa bilibili ala la siba bilibili kumani nawo ala fekaw ala deli an yatawallaka fi dunya wal akhirah ko e moke neni alu e moke molule dunya ani alikiyama anya simola na henendiyale ni momondiale na jurumu kafalile ane jafa nyumale ane moju nyale ka hene kamo kana kamo biasi aka siami abe hene moma kamo la do igine wala idinya wosia di moma mwase wukela anya simola ni wole dunia ane alkiyama hene de ya bori mokoka wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunta dinya monya nene alu edie moya anya do molo mo ke mole baraka ke moma mo ke mo baraka nine mo ke wali baraka mo bu mala ensianye bara susu baraka mo bu mo be dinye fan susu ngwe mo ke mo baraka nine mo be dinye fan susu mwanya na maya kono ala woke nene alu kingi nanya wa an yaj'alaka mimman iza utiya sakara ala idinye mo adelale tuzu mo be barami damia ni du sen mamini wala ye mo ke mole mo yimiye ni alaka konyuma kanye dingola walikula chebereberela musubereberela fifinya ala tena bara susu kala kaira konyabe masha Allah la quwwata illa billah ala tanu ala kunyumala wi alhamdulillah ala kulli hal abaje na no yalo ala tanu amiriase ala ma masaya fanga dalo balima ala tanu wala moke umole momi nyaka kaira soro adi ala ma afo kwala na dila afana ala tanu koka ala kunyumalo wa iza ubtuliya sabara ala moke mole dunia fam bela kafuno mobe joro susudia ni mo kagbiriya ko soro ala fe mwasi sabari lama ni late du mando kamo soro mu sabari kadi alama dinza ya kamo soro ma fo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mususa ya kamo soro chesa ya kamo soro basa ya kamo soro fasa ya kamo soro fefe na kamo la so ma dia te ko lo gbiyale toro ya kunile la yarabi kole
ko ma dia ko kuna boya to dia mo mama fo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amadi Allah ta'ala ma siketalo ala le na dila ala le na te mo harjela ala le na te akifa mola ala bena akifa mako wo ki terena isi wo ko ka mu'minu si nyalewe wo kata lo fin ko ka ma Allah ta'ala della ala jarabili mi e mo bo dinalo ala mo tanwema ala jarabili mi e mo sabati dina ka kalimania di moma ala wele di moma ala canadien kala bili ju la jarabi ju la moka mi mo bo dinalo mo bade maw wala o ke moya wa iza aznaba astaghfara ala idien ma ala delila e mo ke mole cheni musule batu ke molule mo muluye na kajrumu ko ke koro e kiningini ajema e sia ala janga tanye imiri alama e jafa deli alala e astaghfirullah nyini ala fe na kababla ala tenolo jarani ahakiwe bia lokoro atisi atilo jusu kuntilo e kama e jafa deli alala ni kurana kakaranye e jusu kunyi no dama a jusu kun kamkamu ason we fora kurana karamba ubu a jusu kun talundalu abara juwe fola ajuso kun talundalo e tube kana alama kome ala na jia mola nyamenga kwa tube kana alama tube sen mana ala mo ko odile kuana kan ye mo mi pola jia ka kuana kan ye mo mi masiana wajibili ye mo masiana jurumu ko ye mo masiana mo mi dieni ala batuma mi juso kuna ala kana duna mina a duna ajuso kuna a fali fingelaka nakajeye ala batu sen malo afari fuyanka nakajeye ala sosokulo e toro kake kupele ajusu tinya kono kake kupele ala mo ka wodide mona wodu wonyina ala fe ma wole nyinna ni fa ina haula salasa unwanu saadat kunyami ku bilibili saba minani kuna di adungu bara dale no jumi ye kuna di jong la cho muminu kuna di jong alijine to masemulie wo kuna di jong to mase wu barada wole fone anyana ni kutuba ba bili le fone ni hakili soro ku bali fone ni ala batu kam ba bili le fone anyana ni kile ke mole wati bela kafununa emilia bilala alalo wati bela kafununa kike mole ni ala kakaira di moma ala kunyimalo afo kwa la nole mini na fangate nati kajuma so sabari ala deli kwa la yejuma mi wuli kabaka sabari ata la foiku na donga jurumu koke prese kana alama kaja fatele atisi atilo ata fotu ha miado abe ba tonyali kudu kala wala jurumu ko ni sote na kad nena ma abe jurumu kuningela atisi atamabla seriwati be sila atisi atilo fawa serike ala moko modole mo mina jandula alalo ka jandu ala batukulo ka jere korosi ala moko mo sen mandule mo badma ko mine kuna di jong nyabe kuna dia jong kafala na mo mulu kuna dia la elu na bara damul mawule muso be ka mine kuna di jong idu kanyala la bangu ni madama misia ni maka ni cheka ke misule kafwa ite fui falenya fala ku idu kanya kwala la bangu ni madima misia ni maka ka isawala edimo ekela me mo sule isawala yalo kafo kuna dia Thomas Emulie kuna dia John Thomas Emie woli dena ni woli misula ni woli kela ni woli ya mola ala mi no ya mone alunya nam mo kuma to mi de kani akawa ma ilam arsadaka Allah li ta'atihi ku yallon ala lehene ni mone alula ni islamaya dinamine de ala lehene ni mone alula ni islamaya dinamine de ala le na mone alu kana na ni islamaya dinamine de mi kalimata le mobu de
ala le hene ni mo la ka mo kana zia ba bele we kula na mi dile mo made kana zia bele we nabi ma dile mo ne aluma de kana zia bele we nislama ya mi ju mi kuma fole mo ne alubu de kana zia bele we mi da wa wule mo ne alunya de kana zia le de akana la firi de komi kana zia balele alunya de alale ni kana na alale ni isabatila midema dinami baralo de ko kajila wo kana lo ni mide ka ibi je ya lo yafo kwala wi kana ko kallo beli kinyaw anna hanifiyat millati ibrahima kafo tsina ibrahim tasia nyuma ala tirike ni be ala tiriya soro ni be ala masunye ya soro atirike na siamulu kela ko siale minede mi ko nyamul fonini ko ala tirike sebe ba mike ni sina Ibrahim alayhi salam kuta siale guino mo beni damela dinati bena dambela sina Ibrahim ta siala kwa sina Ibrahim adina senmanika kuta siale guino kile ke alawe kaira kinya itala fui ku yadi alama i ala kunmalon imilia biato ala lelo direct ite ala kunmalon balia ko sina Ibrahim ta siale ni de kile ke mole ni gbiriya ko kasima late jubi sorona yadi Allahu Ta'ala ma idu ke i ala kiri kwala wuri e kakabuka kwala le na ali ka ko ala le pese ka wuri ka e ki jesi ala kina i mase sallatan bala e mase mu igbanan bala e mase mu siriku sila foisi e ko sina Ibrahim ta se anyumale ni de kile ke mole mo me tore ya kisyo isabala mate ko kubale ni de mo mi kile ke mole da yo saba mi de ni Allah Ta'ala ka sute ne kalanyi e ka jurmu ko ke e juso kuntilo atisi fo jurmu ka falini ni Allah la astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi etisiti lo fo jurmu ka falini ni Allah la etisi ti lo fuwe lo iserjita ka lo flasiri ka ala del ka du bake kwa la jafama etisi itilo fuya fo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin etisi itilo fuya fo rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna la nakunanna minal khasirin na jurmu ko kilate ibulo e kam mistake ke ebe tonya likala na mu mi tonya fuita ye kaja fa delala seri wati be ni sorona i kam fuwe seri ka ke wati lo kuije ya mika kwala tiri mo ba mi ke ni sina Ibrahim no ko ta si anyumale ni de mingo ye ala tanumina kafo ko sina Ibrahim ta si anyuma ko weleni ko sina Ibrahim ta si wele batu ke nyumale ko wole tadati inyanani wodo mide kete wala sima mide sina Ibrahim ta si anyuma wole ko anta abudallaha wahdahu muklisan lahu din wole sina Ibrahim ta si abelo sabati mule ni ule fonye abe mole ate mole le ile fana iloja ikemine wole ala batule ala kirimbe ka batu bekelsa ala kirinye ka ala dinamini ana akono batu be akumakan amirianyuma ake wali atama asi alo aduni ka be sabati Allah Ta'ala kirinye dinami kono kuma na jila nyamka wama umiru ila liya'budullah mukhlisina lahu dinahu hunafa'a wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyim ko woleni de sina Ibrahim ta siya jele no ka batu bekel sa ala kirimpenye dinami ngono dinami batu kunya susu e kadi bola kadi mosi mafala kiri ya pe batu ya kalsa ala kiri ko sina Ibrahim ta siya nyuma pe kodane wa bizalika amara Allah jami'an nas وكلكه لها
كما قال تعالى وما كلكت الجن والإنس إلا ليعبدون على كومونا ألوني كومين كونيالي كوسون كدابوتي كونيكو وبذلك أمر الله جميع الناس على ناد أدما دين بلا كفونو جامالي لا من باتو للا باتو بكرسي دينامي كونا دينامي باتو بكرسي على كيريبينيه Sina Ibrahim taasiya sabatini bamini kwa adama den pe jamali ni minila ala na adama den ni jina pe jamali la ko kaminike wakala ka hon laha ala na adama den ni jina pe dana mine ko so kitabu ti kote mine na kitabu ti midi ya moya Muhammad ibn Abdul Wahhab midelo ana kuma mi fane anate adalulo akura na atende nune ya biuni kakura na koronya yi kana tu kuma mi fola kitabu kono ako kama soro mi de fe wo fola ka fo adama deni jina be dani mi al dina batu be kalsali kama ala kirinye flanati alamina adama den yere fana dani wole koson kwa le dalu mi wole slama be ka kibu kala fana ka fo dalu le slama be ka kibu kala ka fo dalu le wole ifana ala batu nyama ala kuma kan jere lo aka welo kama qala ta'ala kumu Allah ta'ala jati na fola nyaminga za akura na kon akodi wama kalakitu jinna wal insa ila liya'budun majina ani adama dinda fuile koso fukana ne ala kirimbe batu kadinami batu be kalsane Allah ta'ala kirinye abayi wole koso mote bo chemia kitabu mi ko ha na kata dia Allah da fu saya ala moto akakata si saya la parce awle nani ka kilata siati we tunu damia saba unyi mauta siati we tunu damia dunia we me akuta mu ko se fililo awle nani kat dinala kwa ya kat dinala kwa ya ka kilata siala nyama ya bofo miti we la nyama ka te ka banyama ka gbe ka sia gbe ka dia mola ka fo hey kilata siata kurana kantu we tunu mo batule ti lo tu wali ju batule ti lo walo kurun joro wule batu ti lo tu kaba batu ti lo kabru batu ti wi dapna alule nani ka wo flan ka boye ko kilama ke kabru batu bali ama ke wokulo batu bali ama ke ju batu bali asoni ka ju kebe sawa ju bi woro le to ka ba ko na adingi ami majianye asoni kam yaudi kura siuni yaudi nazara utu mo bakwela batule la ala dingo batuli ala dingo fetile la amma ko le ala sawa batula jamais amma tiami groupe le lungi saki aya anniversaire turu amma solalo aya noël feti turu amma solalo aya sanjere maturu abadan amma solalo donc ko moni aluma nga ka solomino sila mawu malheureusement wosilama de un lewena yaudi yauni nazara ukupie bi aya pa kingi na peloka kilaba Muhammadu taasiya ke ko wa gbere sallallahu alayhi wa sallam wo sele mo ko kabi akete sorona amusunyi mate soron amusunyi mata muminu te muminu musu soron bi muminu musu te muminu te soron bi benat filisi amitala mo fana we ki ngoma waraka ko wole ni alako wama kalakitu jinna wal insa illa liya'budun ne majinani adama de da foi kama fukana ne ala kilibatu kuma banzami ka muda dalulu jonjongi ndala ko kawoje ala bidia mu kete ka kuma de fanya kwala na da vembe dana kila kanulema kuma gbanzamba ka fote tun alale kuinya na kwa na kono kwale na jina ale majina ni adama dinda foi kama fale ki batu kama ana funye joro mi de da wama kala kitu jina wali insa kafo kwale majina ni adama dinda foi kama mafo ana ada na Muhammadu le poisson ana ufunye mi ala anya kadimoma amulo ja Allah taala na kila mwangu tu la kada joro mi mo adaye
ana kila bunye la kada joromi amulo ja mo limiti ye motala ana kila fasan na kabia joromi amulo ja kila yere na je mo wutu la kada joromi amo dai kila jere na jere bunye la kase degré mino ana jere limiti la nyaminga amulo ja amo kana aliye kafa makaran amo kani timi ala taka amo kana timi kila ba Muhammadu taka batu le fana wole amo kana timoka adama deni jina ma da foi kama fo ala batu kwa na ale ofanyan wa ma kalakitu jinna wali insa ila liya'budun mafo kana ala kirimbatu awe na wajia mola kotunu bayinati kono suratu bayinati konako wa ma umiru nema ajamal fefina illa liya'budu Allah muklisina lahu dina ma ajamal fefina jinani adama de mafo kana batu mi dina be kalsane ala kiyinya muklisina awe akele se boale dinye Allah lahu dina kawo bekele se ala kinye abeketo ala kinye adamunen hunafaa ay bamba uko kade atemi ala kada bia kabia de ala ni dote dena wala de sina Ibrahim ma ala kuni fingbe la de amani fakula de amani bakula de amani landa kula de amani kabia kula de amani communauté internationale kula de amani dunia Syria foi la de namrudu boni kanana te atakutila wa wulu na ya Syria jusi na Ibrahim ma son afuima ana dia atalema ja toro ou bien gagne komoka kamota aketini nuna mota wole be po idea ni kake minele kake junior fama wula batuli amo na son su bediwena suna fabrique mo na son bediwena suna turungela wena suna dongela wena suna a groupe la wiba wena suna sana da ya sia bebena karamo bulo notat amila wi ngama suna weke wali ni kesule bi mo do bulo he amonte haki sheba kakida budi bazu bulo to mobe kakura na tafsiri nyanama utu idia kati ibia ni sawoko konu ya Europe signalé ni nuta Amerique signalé ni e forose ni ne ku isi Europe iya dina Syria be wuli kaboye ka bela bani ka a originali be che kaboye ka photocopie banza takadala edani mine kama kwa adama de ni jina pe dani ala kimbatuli kama ala fana mamoja mali fuila fukana ale ala kimbatu ka dinami batu be kalsale ala kinye nyota makoti ya fuila fefe ka adama de unye ani to nyini kama ko be 20 foite odile ala hakini madi moma hala kagberi ya muuma parce mina agbere muuma kadana timi feti ko kumale dia nanya chawni musu nyami nyona kata feti ke wole dia nanya dina sebena ngu ka fokoro lebe ke mojule ala hakini madi moma jani sayache moma daminga mana kumamulu se aminga yanoni mana kumulu la dengule ni momi la damulu kama adama de si mana balunda kama adama de si mana mawuludi kama adama de si mana minuel feti kuma adama de si mana 31 feti mulu kama adama de si mana aya anniversaire feti kumulu kama adama de si mana gouvernement finge kumulu article 60 article tel adama de si mana mi batuka amona ni alakini jin alakini batuka na makadina kalsa alanye ni wo kadinye eweki jerefe ni wo madinye mi widiana ni madie mi kumama kafu kuma mi funye ibomwa amila de e sans kalutani fe ami kuma kine nuda mote baka kila na saita ani ko base alo ka solo siri madama ba sanyi mo ani saba tawhidu kumama balo ba kura na yere fani tawhidu kumalela mine na valeri akuru wama suratu ikhlas ma ni tawhidu te tawhidu rububiyya tawhidu uluhiyya tawhidu asma'i wa sifat e wo kwa dinalo kete barami de kautu ala kete afe ni kaupo silama ya lo kete barami de ka silama ya kono ala kete afe zakatule bote ani tawhidu rububiyya tawhidu uluhiyya tawhidu asma'i wa sifat tutekirine atoka ikete mine ka dinamino ni ma tawhidu rububiyya tawhidu uluhiyya ni asma'i wa sifat ni uma salala ikete barami de ka Allah taala tate dinya la maudu me kumami nuda wole kwa musili ama sun ama zakatu bo tawhidu kumaka fode ala ki bandi ya kumaka kede muibana unto ka fode
kulung basila uto ka fode saraka fumi ba jina wunya ka fode jina dongela uto ka fode dozo koni don la uto ka fode hein jomena tire tan su donga ba uto ka fode su ba uka to fode hein soti to mo mulu keni tieli la landa ju wul to ka fode kwa bo jawela hein ala ka mo mulu ma kwa kosoni na fo ma ngwa sanen ako ina mali musriku na najasun musriku kosoni ne na fo ma ngwa sanen o datinda ala ndama o kwala na jinani adama din dana fimi kama wole ali ala kilim batuli kila bula bobo amini Muhammad ibn Abdul Wahhab akodi fa iza arafta anna Allah kalaka liibadatihi ni le jo monsieur tie ni monsieur jina adama din na ele dinu baliku abe pa milona kafo adama din ni jina dani ala kilim batuli kama ni be ba woda na utu ewe wo lo fe kafo idangungwete mafoka ala batu ka dynamical sa ala nye kule jinani adamadin dani wole kama baliku teni musu ko niwe ba wolo na inimi diaka fa alam mba yalon anna li ibadata la tusamma ibadatan illa ma at-tauhid ele teni musu jina adamadin baliku akilima ko niwe balo na idangungetila fokana ala kimbatu kuyalo ko batu mi foni enyana niwe ate fo ma batu senement fiu ate ke batu le ala diana batu le fiu ate ke kiladi ana ni batu le ate ke aligina so batu le fiu ma fani mi deke illa ma at-tauhid ma fani tauhid ala kiribandi yalina بالتوحيد ربوبية وتوحيد ألوهية وتوحيد أسماء وصفات nani ala kiribandi ya mana ani dengani ya mana kafo ala lina fimbela kafo ni dani masa ya wale tauhid rububiyya jenena fimbela kafo nu dana ala kiri ni madinya mi makwala lina fimbela kafo nu dana sano dulo batutinya fuye diyemma watawhidu uluhiyya ni madia mi makafo batu be la kafo nu dinami batu kube abbe ka kakalisa ala kirinenye kafo batu be ka kasabati ala kiripelenye ani danve kanade abatu la akire mina fimbe da nakire ne ka akabatu ni madia mi ma kuyalo kula batu ate fule tawo ma batule emi dangulo fo bene ni dongi dangulo ni le make mi bat ni ma batu be kalisa ala kinye ko la Allah Ta'ala la kule make batu ke bado li fono bini ya batu ma sabati wa tawhid asma'i wa sifat ni madenga ya kafo ala tole atole wuti se banguna adama de sitil ati se famosi ma arrahman fu ya fo abdu arrahman dunia nemeti ya jong ko ni madia mi ma ebe ala mwangu tuna tota kabani dola mima dunia dama ama silangi ndama sibala da fui ka ala mwangu tuna tota kata bani wala akela kila dino akela fefe no akela meleka lo akela adama de no akela dave susule nika ala mwangu tuna atota kata bani fena minde Allah Ta'ala kirimpe mine ko atte fula batu ma ko batu ele batara yalila ko kawole ki amola wate fo batu ma batu ni ala kiribandi ya talo wote batuli omu ibana mu mina ne awulu ala batu la wala anene alu mo konde bowe yala jina to kilo mu mina kirili batulele mu mina jina to kila we ala we asu mina la inama le musrikuna najasu musriku kwa kosodine mu joro mina ina jawali tede ala na fanya miga nu dabarate mu be ko ma fanya gbema mani aka fanya gbete nu ma mina woko ala ko de cela kwosonine ne afongo sene yana ne tese ka ofode etem balula ali yewe balula ele manada ena ndimbara bayi na ibendon bara bayi lundo bambe geda ka bunko no ne tatia ala hakin madi muma e kamisi lonya ndi ya misi lo wali ko nyikete akela we ko ni to fo Facebook lan dako
ala nyaka di mom o batu fe ke tawhid le kwaka nyote batu tibu kama anna salata kukono seli jaminga seli la tusamma salatan illa ma at-taharat ate fo seli ma abadan seli nyuma fo ake seneyale kwaka ni seli ma ke seneyalo seli ke bwa seneyani kabo musriku yama ajunale wede seli ke bwa seneyani kabo jeneba ma seli ke bwa seneyani kabo nyene jini boma kabo koso bema mewo koso bele juma mi de ali ki seli tasinya wata ka jeneba ko sinya wata nyile bu juku boroboro lo i batu ka fingbe ya mini alatikini seli jite wo ko kanya abadan jeneba te wo ko kabo ye abadan fo i sebo koso le passer ala ko innamal musrikuda najasu ko musriku te foi le du kuro koka a te foi représenter la fo koso Dieu pas tout là où alum le buri beba fo ala joula awum le moy bana ya bara joula si c'est fini bara wula si ne monsieur de nyanyini wula si ne monsieur nyanyini wula a badendu te fragbela ne aya ko ka bara juke ala watibe ku si ne monsieur de weta fragbela bara jupe da do ko aketo wali mi bi maile mu de ya wali ta kata do bara jula ka wokere wala ko ni wa weta abe ke jema ko fini abe ta ko mo vale awa asi Mizite benadi wo kete ka sirike lado ledi wo batu site minadi Muhammad ibn Abdul Wahhab ala ibarika che mi dila muma ala ibarika kilaba Muhammad ta'siya sallallahu alaihi wasallam anya yene dinala kwa ya mu baba mulbi ka tawhidu black belo ka kila ta'siya sallallahu alaihi wasallam sina Ibrahim barada ana adiya te kala batu façon mini wosia chi ka dia mola ma balka bunya halibe ka bu kono ala din la ala la din monye ma ala de lawla na wala kwate fo asiri maka fo siri mina ni madama ele koso ni musriku ya barala siri tinyo madama imisimbo musriku yala ele ka kudunu lo ni lo wila kila ko ma ala ko kila nya kwafu ya munye ku makuduni lo de afu ya munye ku ele kila ba Muhammadu Jibril ma ala ikuma ife ko ala wahayi jirika kwafanye ku makudunu lo de kudunu lo batilele de koni te kudunu lo itite so fo jumami yasialo wote ni soro kute na kaira ku banza ne kalisala igerenya yanya na mayakono ke ila tire etibe tire sawake da masita kaya luma ka kudunu lo na ete dinya omade ka sani bia dia eti sitata igenye ka dia manla dia eti sitata je fui wa ki me dola weta wo sani ta ka million jirika so wala na kudunu lo na di minna lo mayale mo fe watibe mweche ko kwale ka kudunu lo ni lo ale le ka dia manla dia lo ale we dia mambaraki nye betata ale be sani baraki nye betata to na detecteur mina bola weta sani je amola wa fa pum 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 jora wose sani je ikija ikila utate woso yayi mwi bana ko le ko ale ke tadi ma fu ina wa ke dalema million gezala linya ali le ke milliardaire tile kasoro ale kala ni ko ale kala diamant la dialo kasani la dialo ali tisa dembia la tisa musu bia tisa jere bia kata wota de fwe wali fitini $100 woti ta bilibilita ale na bia ko yala ko minna luma yale mo fe mo aminino akati yedan nu ya minna luma yale ko seri ate fa seri mate ka fo seri fwe ta soron seri ke ni seneyale kono musili kutile jeneba matula ki seri de nyene ji matuma ka fu seri na ma seri jita de ni ka ke jeneba fu jeneba ko ka seri ji nya kana tula seri lo ni ka ke musili ku ya ni tenada bia ya lo kute seri kela ewe musili ku ya da bia watimi ya seri valide ala nya ka de mo jeneba to wi seri la ko seri tila ni seri jiti da fe
ebe tiye jamana ko ala ko itema munke ni mawonya ni kallo ewi sembo ami fiabilité ma serigita ma tema munke ka fote ka ke ate ala makuti ya silla ana ala no ya moye wa alisin ni fana mi bia fe ya nya ni kallo iba mi ke ni wodi na karama we wo wa dia ku imakute ala kula ite batu ke ba bebe dole ko kawoji amola kwa te fo asiri mate seri asabatinu fueta kenise ni yale kono na ama kanise ni ya kono sene ya kabla aminu do fo ni nyani fueta da fade enyo ne ngana ke ala kila ta asiya dole de ka yawudi ya uta asiyata yawudi ya musu mataibu yawudi ya anniversary ya bona yawudi ya musu mataibu yawudi ya dinwe da fa ya bona yawudi ya ite yawudi ya le me yawudi ya bara da fani ya bon kono afiri mu da fani ya bon kono adise mu da fani astatu babawula ni ya bon kono afeti kenya modeli ela de ma ya bekuba ayola ele asumedeli bara tenia kurungba sila kapo ayi salatan kapo ayi jina donge ba kapo ayi jomene tiri tan sutan wolo do donge ba ayi muri bananga bo ite boyi tiye bo laba kapo ayadala sila ma qualité soumi de mene mo badi mene we fo kwa ko mu jewela mote jewa ison ne fu nyana mo we finga mino amota da blati ba comme de do amisila kafa amote ka mo che obo ma amisila ma obo ma amisila de ana bangban wi ama finga ba wuko tini ka chetu dina atani flafililo kanyambu ya degbe dekela ala nemejiri anawe ka kamo mwanyu wula ka kamo mwanyu nyambu ya abi kita wajibi kedia dorome boku gbane abu kadama ke banu sautu kanije ke kunyima ke bwale uto nyima okesa tuya kunibi ado masoma anyana mali awe wajibi ka anyana ayalobo ayalotosi aweta ayagbada wula awe ba kutuba kwa ita mana kambe fama owe sautu ay na sangala wuri po kala monte ko ni abede ko ni aya kan mari selfu tetini kan atonya na ate mo balede asanu ko utu o kesati ya mo bi ukono mana kambe chele teni ay mo kana ni baeten mo savan le teni atike savana nya na malade fo bisa aya nyambu ya kono ju yawo wole we fola we gba mamula ataje kan mo fe alu dongbe le lo yomani zai katunya fode ala mo kuna dia hali lwanina kata de suite na kubelo ninga ka wiyala ala nya kadimono ko kaji ele islama kene islama musula jinani adamadin fa iza dakala shirk fil ibadati fasadat siketala abatiye kuyalo ni musiriku ya kado batulo flanga fu ya we do asaraka bolo flanga fu ya we do aduulo flanga fu ya we do adakandalo flanga fu ya we do asirilo flanga fu ya we do zakiatulo flanga fu ya we do na hijilo flanga fu ya we do na selilo we do batu susulo hali duowu ni flanga fu ya kata soralo musiriku ya kata soralo kwa be batu wotinya o batu tinya no ne wepi ala te sonko ututu ale ko furuba fen ala kene akare ni kabo furuba fen ma ni kale ni a dans 22 de asarala kwa le sembo alo le piu ka ko beto utu ina ani davimi dena i pere utu ki kono ni kata sakito osiaka etibia maliki ma maliki la suma ay jini afana conséquence tala le fait ni madama de mi yali gine lo mai janama etina na ba o sufia kwate aruna wallahi tawe suten e kande ku gane mu wula fila mo katuta sia kakata sambe janama fa gina suten ni adama de suten wula be janama fa kafiri adama de ne ajina wula
bambo ate adini na mo ba beta jana mafaala alkiyama nema ofode wala yakafu ukabaha kuyalon ni mushriku ya kado batu allo amisikala zalati hali jamayin ko wala belo do madam ni wo ka baduna batu lo kwa batinya kape jamaye we duna sirilo mi we ka mo si amana sode toti yini mi mushriku ya do do ni to nyini wali nyini saramaya nyini mi we ka mo si amana sode jamaye mi we mo si amana sode mi we lo ni nasi amambali ya baraka bu bara sebe badegbe tinyambu kalata kwa wila wa artist nyama kajama toko kasarama ya tola atalo ku bara jula fa kasalu mi katije ule koto amu hakishi ajama ku koma amu hakishi asranda ya bangu na uma koni mushriku ya kadu batula ko batu datu munewe alabu abi bawola atakwa akata bunye nyanyama akakaba aya batula de aya sewuni aya suna aya misilo wuni aya dawa wuni aya tamas anafinga wu ala sarakabo akakabalan madama jama yalo madama mushriku yalo madama flanga fo yalo madama yere hene tinyali yalo akanaka balade ala ma avalide baw ko kaw fo mone aluni ala ko naam ko ni mushriku ya kado batulo abe batuti kel hasad kel hadas iza dakala fi taharat fasadat kwa fana wonyale kacho ni no akado seneyalo ko sobe ba duna seneyalo gisenema ebe nyene jini bialo abatia gisenema ebe bokungu ni bialo abetia ko ni no ka baduna seneyalo abe seneyatia no le fanga ya bukatimi seneyama ni no le kaba duna seneya kono abati fi faji nyene jiwe bubu ka falo churu kuisila nyene di to mininge wafu ya kuisila churu kwa be siriji woti yelewe bu be telila fonye ko sebi mi ala fo kasuma dudu fe kuina te siji te amiga wa batinye pefu ko tiama aha jama yen fitinu abe duniya baralo ya ala batilo kwa biya barati kabubu komo no ni wakado kosoni we duna ya sene yala kwa biya sene yati ya fo akasiri jina tinya kuulo nyamiga ni kama kala taala kuma alajati nafa nyamiga ala masi korotani akodi ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid allahi shahidina ala anfusihim bil kufr alako ma kana lil mushrikina kwama daha ama kekefine ati dan ala tidinye fiw kafo mushriku yeke an ya'muru masajid allah shahidina ala anfusihim bil kufr kafiri mi denga yana ajema ko kafiri la le fiw ate a kafiri yani ala kunyumalon paliyani abu ala neme la fiw ala ni ala ko kafiri le jamana dungu be kalo kafiri le asinyo kalo kafiri le ajere kalo ko kafiri le ko weke jamali ya dila misiri lo ko weke jamali ya dila misiri lo plana weke jamali ya dila misiri zere nyala weke sila mawuzere bwale aya misiri kono misiri kenyale ni misiri ka akadutani misiri ka akabotani misiri ka akalotani akumanga kala amanga kasita amanga kado aleke silama wa misiri dirizane ka ukitila te wala leka lobali aleka asiri ya la bali o madiri kake afana manga kake ala tidinye wote se kape
wolo we ki la itubiade me aya ma fene biba aya ma fene biba ay silama ubila dembi ka wuyata kata la meri la kata wuyali nyonga misilo kulo la mairie est 100 wali de saranye nyamenga jama grupu ya mopio mona abe la mairie ya wali dona ay wiya fo la mairie nye ay wuli fana na ay wiya fo mo nye ay wali utaka bani nyongo ka kwa hakite misilo awala momba di mawu abeta kata wiya fo ka firunya ko wali mia ka wo domisila kwa na tamani kafwa note mosi ya misilo ku contrôle mais ala tale fola la akini madi moma abe fola ko da ko luya tunye ka fo adama de tunye be fo manyenye e gba jusukun ne fe dala jami ekete yadina kete dina kali sanune di ko siri ya ka fulenya ekete yadina kela dina kete kali dina kali sanune di ko ala tani kila ta tunye ka fo kwa la kila ka kopie kila ma misilo ana misilo la ekete kadi kule kila ku makane makala se sola la ko taka fuleye ay ma groupe contre la ay ma association contre la ata faye ala contre la ay kila contre de quoi mota association contre la parce que ata association groupe ma be ala tema wole wake ata didaya ata kudela kuma mi koroka akalonde ay ma groupe le contre la a aluta groupe wole te ala tak kila ni tatsiaka nyote kulana ayati be dan ala kuma koro mini wole nya ateke ala taksiaka wallahi kamo sitese a tonya la wolo nya ka tonya la fe makote kamo ya kumala madama sabatini ala taksi alika memine aru revote la kafo kwa ay mon contre la parce que ana mi bia dinalo wotalo kila mana wole ana minya ina dinakulo kabla lo kila mana wole atami pone ajelo ni kwa ikemuki ni kwa iduta kwa kila madina ka ufara nyonga wonya ma sallallahu alaihi wasallam ama makanga wuni madina ka wula de serious ya mine turungenya model mine fitina mine ama woke aluwe woke la wowe fola nyakadi ya momi yitu amila nyima dia Facebook na beladia bosinya duzenya wa hadainahu najdain ale Allah taala na asiafia trasila kabia nyame widia na iwetala awe moya suratul insan ima sakura wa ima kafura ima sakura ima kafura ikala kunymalombo ali wala ikala kuny ike ala kunymalombo bawli wala ike ala kunymalom balile ikmai mina ana dola nala jama ya ka dola na mufraduka ala nya kadimoma Samawu kwa madam musiriku flanga fo ju kafiri kafo ko weke jamali ya dibwale misiri loko la misiri dirizane aladina dirizane kafiri le musiriku le kete ka o jamali ayate damu igba na ye misiri lo mo wisi ala teben muri bana fefe jina to kilila neni samiri le bala kutubu ye nubu lo sande ben kutubu tebo nu mukadam nu ya tere ben kutubu le finga kenita adunita kaburu batula jina batula saraka fubola jina saraka bola kafu kuweta misi loko mislama wusi ala afete ben aka mo makukoso eke disi akoso ko madi musiriku ikalo adengena ma ala kanina ama danka fo musiriku fin adengena ma ale yere fana dengena jema ko musiriku lew ko weta ke asiya na masi ya na gelema weka aluzi ribali kafiri yala afana dingena a kafiri yama kwa le wele le fi ulaika ko mo muluniwe habitatul a'maluhu o ya bara weke bangbano akabara barake a bangbano wa finari hum kaliduna ake yorogbe talali ki amafukata ke jana makona kwa batu asuluna aslembo azakatubo awajibi
musiriku ya wajibi na bara nyuma asaraka bo akususu kwa lama utafuila abebe kabu bangbani kumba bara petia kabakata asidi agbe talad kiyama ni janamate madama musiriku ya adunula mwana alu amafene utuba mwana atibia kumabino sanfene ayo mafe kana si joro minate ja kuleni fa iza arafta nile don galontu kida buti ko ni kalon anna al shirka iza qallata li ibadat afsadaha ni eledo silama keni silama muso jinani adama dewe balona kafo ni musiriku ya kabaduna baraju ala batula ni musiriku ya ni ala batu kaba milanzila adini ngadwalo jara nuna koro afsadaha kwa biya bara nyuma beti ya kaboye piu kako o apotuni ge si fa apo be jini na nyamiga ajila ka beturi ko so do belocho ko ni bawe ewe bawola na utu inimidi yaka wa abata amala afana biya bara be ke puselle ko mo tamakunu lodu na taye tamakunu du na nyamiga e nyati ala wulu na jaduna tala ajani teko ebe mu mo basala ibafa me tawe ba baralla lako aburi be milani kani we alola malani taba yafo kuyo takamo ni basala ni kamano wakiti ya bara nyuma beki butini ina bara kani musiriku yala deni ani flanga fo yala deni ani nola deni wakiti ya bara mi beki bule ko mo tawe bana lo jandu nani we ka alla kaburi to anol eleta kukete lo jamba wotala ekeda tadi ni bese wotala cho asangbale kamodi gbasala ekotinyama kwafo ibeti ilo alikiama loma eni ya musiriku ya bara ina wosunde degbe mingela musiriku yalo ina hiji degbe minga musiriku yalo ina siri degbe minga musiriku yalo ina zakatu mini musiriku yala dena ina duwu mini musiriku yala dena ina susiri mini musiriku yala dena ina duwu ni sarakabo mini musiriku yala dena ina dawa mini musiriku yala dena dawa do musiriku ya sobu yande wole jama yene kamo ya jamai ina wumula dena ni wecho kula Allah ta'ala la talegbu ya bara ni mama wo kadun kanyini kako taye tamakuru lo kurumba degbe du na nyamga abe banla eleke mbe tala kukete Allah no wotala ebe otimi alo nyamga jew ku barata te ki bali kiamateni kake puselle aba amansura kake puselle migeli jedavini ite se foi sorona kanali mone aludo we kan nado ngaba okado nyakabi ya baradu na kaba katinye piu akede akadi wasara sahibuhu minal qalidina finnar kwe barati barafu ke baminiwe a barafu miniwe momina wo barafu ke la woti ke todi woti la bajana madinyama qalidina fiha katu yekude madama musiriku yale na le baraduna a siriti yela a suti yela a fruti yela a zakatu yela a duwule yela a jabole yela a liambo yela a batube ni musiriku yale koni na yela ko bara ke mokete sabati la jana makono le kude botama mwana ya ruke tayari e mimbe fono monya na utu mokete akadi arafta anna ahamma ما عليك معرفة ذلك كو يالو كافو كومي همية بوكو بلي إلي كوكا كومي على أحمسي أغرياني إلي كوكا كو بلي ولي مليون إلي إكا كالو موي مسلكو ياكا على مديوه توحيدو لده على كتو كيرين دي مليون إيه ما همينا نقولي لي كامي همسي wala kala nute ta kisale namrudi poni kanana kanidio firauna kanidio nute ta okisalo barakisa adi asinita adunita ele kisalo tola aye kisamulu funyane womo harakini komina isuye we kaitire akate foibu yakola ena kadina fa ite dinanya nyina kumba koko ni samakila se musiriku yama
koko ni samaki ya barati ya ibota ku ile silama keni silama musu gina adamade aduma da ado batu kamade kwa yeminya nyini kalonde amada dinya nyini ngamau na dadinya nyini ka milwa ni nyini po abuma ko denzi amaya abu ko walisi amaya abu ko nationality uya abu kwa weke American nationality tiule aweke European nationality tiule kwa abe sini abe Rusi abe dunia fambe wokata aluya batu tinye akatu ani musliku ya ula dana dingadi mau muibanana midiama kuka kami ko nyanyine de ala keto kirine di wole hamika ka bunya slama ke ni jinane adama de mpe ko kakatimi ko pele musliku ya matanga ala kirim batuto di wole ka akake moni alu ya dina bara babiribirele kilana saitana mandoro pe sorona mife kilana troya susu ya dinami kona na beso ya tauhidu kulilo ala keto kirine di tauhidu kabla saba mivanani abunda kide ye troya be masoloni wa tauhidu uluhiyya kafo kabatu be kelsa alani muibana una afa wa makono kote wole mo fana wi fatu ofala ifalo romanyina akati faka burufinge ko samiri toki banzan ko we mo bodina lwa vawu si ça finit bara banzan we mo bodina lwa ko yana na si sebeu ka finge kalao ka tunge kalata ena femi do anu yakira de na we do ala ena nyene mi do ala ni akana ni si sebeu mani we kata nyana mala dula yakira na we kala tuli ya nyana mami tuni boni o kakko guruba ma yakira de na kura na bara la tuli guruba mami no ka futo la lo lisi muna kumi buni we mode nyanyini milioni we ke woni muso ufuru sako nyanyini milioni we baraju ka kodo nyona wo baraju milioni we nyon karaba fu mil abuni we to che mimi na yadima kamoche mbe siteni nani suya gouvernement ya sanzelo carburant be gasoil litri siteni saba suya aya fe kam blaka sula na fe isi akumaka wa funyawe ate fo ya utu falikiyama menzi yaka nzara leni million dani fiadi benzi akumaka te fo dunia kona utu falikiyama ekete lana seme kafo kunga kuyanalo ya kuyanalo nte wole de ya gina kafilia barale wole kafilia barale we yakila de manauke kirami karangola sallallahu alaihi wasallam nabi masimi karangola kilata asiya tole saba uta asiya tole wulu milu na kura na sebela zaidu milu na kura na sebela zaidu mi tona ni kura na kono alaki msaba kiremi tona ni kala te kuma ate kila kenema nyamenga aki pele tona sina bakaru tona ni wa amana ato lafzule anani mwangu tu ato afasone ka adia ka fo alele tafsir la ubu wa meka zaidu tola te buwe sama yawro ka fo ko zaidu le wukura na sebe bo anwana wu wulu tona ni wulu makura na ketimele wakate mo tie mo te dieta oma bima mo bia bino mo take mo tie etata asiawe yo kudu na le nuto bola kuma jura media wole bima mo bia akamadia ne nganwe fof sina Ibrahim sina Musa na akatano le dia kwa Dieu m'a dit quand même sina Ibrahim sina Musa kwa na fa evento afrau na mai kuma maduni alaba ni midema kuma kanu manka fo chenu madapia alaba ni midema kule chenu minu kumba najila ile guye harakita ile flauna I harakita dolele kuma kanu manewe kuma alaba ni nyamga wole kuma kanu ma Anthony fola alani la ba me ma wole ni wole ni de si c'est non ni ma sume be parome ele ma ala bunye e mala kila bunye e mala kura na bunye e ma malu ya silama uma e ma malu ya alama e ma malu ya kilama e ma malu ya muminuma e ma silama uto ni mata nolo git ala we mu unya lo ta ile ma wolo e ga fa di ko ulu endoya e na igba fimi pe kuno lewo e na wo be doya mga no e ma wole kole niwe ni tatu osola wo ala doya ala sia tinyelelo ani kila deta sia tinye eni tatu salama ya so ya wel kama tudinu tudam
iti bagbasi tu fala dindi mami ni turu jere eti fagbasi tu fala dindi di maflauna de sutene de mini turu jere kala ngan o sulisi bala ko ni kawolon femi hamina wole kuka kalon wole ni de ala kito kirine di batu pela kafunu ndebla ala la di kaflanga fo yake ku yeminya nyini de ngite sala kim batu la di a danilo a batu nyalo a toni amangu tulo ngite sa wulu bela sabati ala kinyadi ni hamina wolele don kingi na peka kami hamina ngoke kabaka akara woni kaminge la'alla Allah an yukallisaka min hazi sabakat ni kata dia ko astaghfirullah ni akata ni kami hamisi siketala la ala mi koromi dele siketala Allah taala be iblamu kana jomulu koka ala be anyalo be jila nyiki kesila mi yelo ko mi wafo wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasibuhu inna Allah balika amrihi kad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara ni mu ki kesiri ala kula ala be boyorodima ele mu niki mi ko ke hamina ngole ka tawhidu ko ala kiribandi atodi itebla ala technology ni kaki hamina ngole ko ala bi kana ala bi sabati ala bi kalisa kibla joni ma ko ka ala dini jomuluma ala be mi kuma mi wuri kabuka de ni kami ko ke hamina ngole ka sawe ko mi ake ala bi itanga kabo mi musrikiyama wahia bara jumi ye wole ala kiti tanga kapa ma we mindele ashirku billahi wole flanga foyale nika ahmisi e banon ko mululona e kanya nyini nyape ma etebla ala tenelo di te musriku yake di kamatanga wala bitanga kabo musriku yama flanga foyama alama mo badama wole kala nyakadi woni aluma la weke wazalika bima'rufati arba'il qawaida zakaraha Allah ta'ala fi kitabihi wonyalema woni alu nile slama ya lokum bilibili nani mi koka ajusukuna bara miya ajusukuna mika kasabati adama de jusukuna silama ya aka idaleni allokunya wuleni atetamulu ko wuleni itina mulo tola inye kidabula bola na mimadana inyeni ikaka allon kasabati ka baraka la ala no ya monye اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك هدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك توبة نصوح قبل الموت ونسألك حسن خاتمة اللهم إنا نجعلك في نهور الكافرين ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نهور المشركين ونعوذ بك من شرورهم اللهم اعز الإسلام والمسلمين اللهم اعز الإسلام والمسلمين اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم صل وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين أموبي سوني على من أمول